Assalamu alaikum. Aijjar video ibá zetaráttu furan reference nombor asé, ibá loiyóre keéngorí email ar dase fúnor nombor update de, ibát video ibár mazé añí onoráre full screen loi deháiyum. Beci maincé añáre héndilla request gorédde asé nombor edde ar email bodoli dibálla. Te añí nofarí hísafe onorá nozaníleyo e video ibá soóren goilé zendilla añí video mazé deháir, endilla gorí dile onorá asanor sáte gorí faribá. Foila sátot añára Chrome zibá asé, ibá mazé zaiyum. Link yián onoráttu nái gorí sinta gorá noforibó. Onorá zetará YouTube ottún soódde asé, ítara direct yián mazé ai faribá ya, ettúr foijjonto añí onoráre link di diyum. Yián sippón gorí direct yián ai zaibá goi. Ai bade yiántun tin dak ziyán asé ya, yián mazé siba maribá. Mariyóre lamar ziyán contact asé, contact or mazé zaibá. Contact ot zailé mottor endilla ekkán option kúli aibó. Yiántun onorá yiánoré siba maribá. Endilla hodún option kúlibo. Option inor mazé ibá manúic ze honó mikká register no, mesalot manúic ibáttu honó decór UN card nái. Ar manúic ibáttun ekkán appointment card asé, UNHCR torfóttun diyé de endilla appointment card asé de maincé óile ibá sibibó. Ar uitará zetará endilla UNHCR or mazé register óiye de oinno decót, mesalot Indonesia, Bangladesh, Sri Lanka, mani ze honó decór mazé UNHCR or card de asé, endilla manúic ítaralla ibá option. Ar lamar gua mani Malaysiar bútore asé de maincólla. Añí aijja goijjúm de manúic ibá yar age honókkan decór mazé register no UNHCR loi. Te option ibá mazé diyum. Hás gorí beci issá manúic endilla Bangladesh ar Indonesiar UNHCR loi register óiye de maincólla option ibá. Te añára ibá mazé sippum. Ibá mazé sibiyóre yiántun arekkán option basíte hoór. Option basíyum de phone number update dibálla yián fúra ibá engorí diyum. Ibá di baade endilla ekkán option aibó onorár muúntun. Option yiánor mazé tuáñr uggúa zibá tuñí yar age 2022 ot ze honó thaimor mazé UNHCR or website ot apply goijjó de uggúa reference nombor asé diya. E nombor ibáre ére zendilla tuñí simpan gorí aijjó héndilla gorí lekíba. Nombor zendilla tuáñttún asé reference nombor, íba yiántu diba, diba de lamar next yián sibat mariba. Zaga yiánottún ziín tuñí option baiccó de asé ar tuáñr zibá reference nombor asé, iín mani óiyene saiba cúndor gorí. Te baade lamar next ziyán asé yiánor mazé sibat mariba. Yiántun endilla gorí ekkán option aibó. Zibá noya phone number or option asé, ibát click goríba. Ar tuáñttú zodi ke tuáñr noya address diya forer goilé yiánot click goríba. Ar noya email diya forer goilé yiánor mazé click goríba. Añí reference number ibár mazé uggúa noya phone number update diyum ar uggúa email diyum. Te yiántun tuáñr full nam diya foribó, zendilla tuñí ekkán habos ejjó de asé, habosor mazé zendilla nam asé tuáñr, héndilla nam ówa foribó. Yiántun nam leikkói baade check gorí saiba sóiyi sóiyi héndilla óiyene zendilla tuáñr habosot ar screenshot or mazé asé, héndilla óiye de óile onorá hémikka zaiba. Ede ziín háli zaga ókkol asé, iín optional, iín tuáñttú dito mone óile fariba, ar dito mone nohór goilé fariba. Te añí hémikka zaiyum boi, iín diya noforer hísabe. Yiánt lamattún aiyóre ziyán next asé, híyanor mazé sibat maijjé. Yiántun ekkán option basa foribó, tuáñttún howá phone number asé. Tuáñttú zodi ke duwá, tinnúa, uggúa, yián sibilé mottor onorá dekíba. Entún uggúa táile ekor mazé siba foribó, ar duwá táile duiyot. Iya lamattún phone number íba dibolla ekkán zaga kúlliye, zaga yiánor mazé tuáñr phone number sóiyi sóiyi gorí diba. Nombor sóiyi sóiyi óiyene saiba, sai baade emikka aiba, yiántun ítarar torfóttun tuáñre hontún lof faibó. Mesalot tuáñre fúnor kolor zoriya lof faibó. Yíanot diba, ar tuáñre SMS dile lof faileyó di faribá, ar tuáñttú nombor íbar mazé WhatsApp táile WhatsApp ot tick mark diba, mani eçé ziín onora dekór Viber, Telegram di faribá inot. Te lamat aiyóre ódde next ziyán asé yían asan beci, onora mani entú saiyóre goró en goilé hámaka gorí faribá. Yar age añára baccílam de uggúa fúnor nomboror option ar uggúa noiya email, ya fúnor nombor de félaiyí, ehón aiccé de íba email address golaibálla. Zaga yíanor mazé tuáñr email zendilla endilla sóiyi gorí diya foribó. Tuáñr email yíanttún zendilla gorí diyó, ar lamattúno direct exact endilla gorí diya foribó, confirm óibolla. Endilla sóiyi sóiyi óiye en goilé ódde next yían asé yían sibiba. Ehón tuáñr ham 83% óiye, ar ki gorí baki asé de. Te eçé ziín onora detail ókkol golaiyé de asé, ín bekkúlun check gorí saiba. Bekkúlun ok óiye en goilé, amattú yíanttún lamattú aiyóre onora uggúa eppíri hotá dekíba, ibár mazé uggúa tick diba. Tick diba de ódde next ziyán asé yíanor mazé sibiba. Ehón tuáñr ham 100% óiye, ki gorí baki asé de, tuáñre ítarar torfóttun uggúa PDF foóñsaibo de asé. PDF íba loibolla tuáñr uggúa active asé de endilla uggúa email address diya foribó. Zibá tuáñr fúnor mazé already asé, íba dile mottor, submit goijjó en goilé mottor tuáñr héçe PDF íba foóñsai dibo. Ehón tuáñr ziyán submission asé yían successful óiye, tuñí ziín ham goijjó ín óiye. Toi ítarar torfóttun uggúa tuáñre PDF diyé de asé, PDF diyé de email ubát, zibá last ottún uggúa tuñí email golaiyé de asé íbar mazé. Te híyan tuáñttú lager en goilé tuáñr zibá uggúa Gmail asé, íbar bútore inbox or mazé tuáñr file íba dekíba, PDF file, UNHCR or torfóttun foóñsai de. Te dúr óile onora buijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.